Agyaman ang buta po Diyos, iti ente mo manin nga pagtingin na si tapno balinap tag ministro kada kiti nga napapatingan anak mo. May na po Diyos, itatalag kami kinka, nakatipindar kami kinka, pati ka nga po Diyos, iti bang namnamami, kaya iti na iti ko kung daw ay claim mo, iti dapat na baligi, kaya taramatan na kaniya po kasi iti pa nakabalin na rin ka po kinka, gaputawan kanya, nudigat amin kinka. Kung po Diyos, iti amin na dayaw kinatanong pati, claim ko, iti pa nakabless, manipod ko bingan, iti ka tinadagan, Jesus name, wala yung matin. Praise God, mabalin din ang tagaw. Hallelujah. Nakaka-bless, iti minsahe, iti nanta, iti parabol iti Diyos. Kaya nangpas na ngayon pa iti amin nga kasapulan tayo. Kaya tumatiyak nga nakasagana kayo amin datan na tingag manen kadag iti sa iti Diyos. Nga iso dito iti wagas. No kasano tayo umakdang, no kasano tayo umabante. Kadag iti amin nga kaya tayo mapasamak iti biyag tayo. Kadag iti kaya tayo aramidan kaya tayo mapasamak iti pamilya tayo. Kaya babaen kadag iti sao iti Diyos. Kaya dito tayo nga maamuan no kasano iti aktang. Please man kadag iti timas na mabalin nga pakisuot yo kas kun iti magi gobyerno tayo kung naman lang iti Biblia, matulog tayo iti maunang pagpagay iti gobyerno tayo kapunday sa iba na kabalin iti Diyos. Praise God. So, yaman tayo iti Diyos, iti parabon na, at iti palagitnan ka na tayo. Nga yaman iti dumtag, yaman iti mapasama iti diyak tayo. Kahit saan tayo nga aglagaw, saan tayo nga agdana. Yaman nga taktika iti kabusor. Kaya gapu iti parabon iti Diyos. Ginalpasan nga naramitan ni Kristo, iti diyak tayo. Kaya lalpas nan, naintad iti amin nga kasatulan tayo. At daditan iti waya-waya. At daditan iti baligi, iti amin nga kaya't mong aramitan iti diyak mo. So nga, iti awan, spaling aramitan tayo, no di nga agfocus tayo. Kadag iti sa uni ako Diyos. So iti paginadalan tayo kata, kaya nukasano tayo, mapagbaligyan, iti na espirituan ang panakibuhat. So, iti sasaadan ito ket adda tayo iti mapuna nga panakigubat iti na espirituan. Iti panakigubat iti na espirituan ket saan nga panakigubat iti lasag kendara. Saan nga tao iti kalablaban tayo. No di ket ti espiritu ti kinadakas nga sumrek iti mapuna nga panunot iti tao nga mabalin nga mangdadael. Kas kuma iti sangsangon tayo ket coronavirus. Amin na kita ket taktika iti kabusor nga nagpintas iti balakad iti Diyos kada tayo, nga gapu iti parabon na gidara ni Kristo, ket awanan iti anyaman nga mabalin nga magdadakal kada tayo. So kadag iti plano iti biyag mo, ket saan nga mabalin nga lapadan iti anyaman nga virus, anyaman nga trahedya, anyaman nga dinigra, gapu iti panamatin, iti alpasen nga naramidan ni Kristo. So adalan tayo tata, no kasano tayo nga agbaligi, kadag iti naduma-duma nga strategy, wano modus operandi iti diablo, kaya babaan ka naging isaw ni ako Diyos, dito tayo nga makita, no anyang itirabang tayo nga ramidan, nga awan ka na tayo, no di kat amin kiniyako. So maada tayo dito no apay, nga titao, at bibiyag, iti na ito yung arabaw, iti daga. Kaya itiwagas mo apay nga bibiyag ka, iti na ito yung arabaw, iti daga. Kaya no kasano ka nga sumurot, iti pagayatan iti Diyos, babaan iti panamatin, iti nalpasan ngayon ramin na iti biyag tayo, kinararamidan na iti biyag tayo, kaya iti aramidan na pa iti biyag tayo. Kaya ito among na ito maawatam nga ti Diyos, iti mating kontrol iti amin nga banag, kaya adakin ka iti kalmado nga rin na, adakin ka iti natal na panunod, nasayaat nga rin na, kaya naragsak nga banag yan. So may claim mo dyan tayo, nga iti Kristiyano kat naragsak. Ngayon, umay dagiti trahedya iti biyag, dumtang dagiti ladingit, dumtang dagiti saan nga may parabang nga sitwasyon iti biyag mo, nga magaputa mo iti sao ti Diyos, among iti sumarunong aldaw, ket agbanag nga naging bag iti biyag mo. Gaputa isulita iti kariti Diyos, iti parabol iti Diyos, nga agda iti napintas nga pagbanagan iti masakbayan iti biyag tayo. Saan nga kayat ni Apo Diyos nga turong tayo iti panakadadaal. Isu nga isulita ti gapuno apay nga ti Diyos, ket naglasag gapu iti dara ni Kristo, ket naikatan dagiti amin nga sagubanit tayo, naikatan dagiti amin nga lapad iti biyag tayo, ket no mamati kay direta, dita nga mga bakka iti na espirituan nga panakigubat. So awan iti gundaway iti kabusor nga sumret iti panunot mo. No,
mamati ka iti dayta. So mapantay guro iti isaw ti Dios iti verse Ephesians chapter 6 verse 10. Kunana nito, finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of His might. So, kumigsa ka, gapo iti ako. Dagang ni. Kumigsa ka, gapo iti ako. Ken iti bilang, iti panakabalin na. Amen. So, nagpintas, kakabsat, na mensahe, manipod iti Biblia, asaan ka nga kumigsa, gapo iti bukod bunga kabaulan, kay mabalin mo nga ramidan, no di ka kumigsa ka lang, sa anyang awagas, gapo iti ako. Ken iti bilang, iti panakabalin na. Ket iti wagas mo kasano ka nga kumigsa, gapo iti ako, ket babaan iti panangrikreknam, iti ayat iti Diyos. Babaan iti panamating iti Diyos. So ditamot din, nga umaykin ka, iti nananay nga kinabisa. So nananay nga ma-inlove ka pumakin ni Apo Jesus. Nang runa, no kanayon mo ay baga, ginalpasan nga naramidan na kada tayo. Ket no nananay nga mamati ka, nananay mag iti datdatlag nga mapadas mo, ket agparigat ti Diablo nga mangdadaol ken ka. Saan nga makaasideg iti kabusor ken ka, gapot ta makita na nga kargado iti panunot mo, iti panamati, iti alpasan nga naramidan ni Kristo. Gapot ti dara ni Kristo nga nagayo si cross, ket isu iti taramente nga nagpasardel, iti amin nga mabalin nga taktika iti Diablo. So awanan iti mabalinan iti Diablo, nung makita na nga addaking ka, iti karga iti panunot mo, nga pamati, dyan alpasan nga naramidan na. So nagkalinood ka ti pamati, ket itamat nga adda iti adu, kinawad-wad, nga baligi iti biyag mo, nga mapagbaligyam, dagiti amin nga trahedya iti biyag, anyaman nga dumtang iti biyag mo, at gapo iti panamating dyan alpasan nga naramidan ni Kristo, nga isu iti parabor iti Diyos, ket dayta nga parabor iti Diyos, at dalita amin so tibiyang tayo, ket isu iti mapuna nga panamati, nga awan kada tayo, no digat amin iti ako. So mabalinam iti kumigsa, gapo iti Diyos. Amen. Praise God. So kadag iti adu nga pagdandanagan, ken pagbutbutngan dagiti tattao, nang runa kadag iti sagsagawa iti sakit ang lalo na awan iti bagas tunga kwarta, kadag iti naduma-duma nga pakaburiburan ken pakakumikuman iti biya. Iti balakat iti Biblia kada tayo. Ako na di 1 John chapter 4 verse 18. The perfect love of God casting out all fear. So tinaan-anay nga ayat iti Diyos, ket ikatan na iti panagbutan ken panagdanag. So kasano nga wagas nga maikat iti panagbutan, gapo iti ayat. So nadakin ka iti ayat nga nagapo iti Dios. Naglagipam ni Apo Jesus iti muna nga nangayat kin ka, isu tatta nga mabalin mo matrayatan iti padang matapot abdak kin ka detan na ayat, maikat moten kin ka iti mapuna nga panagdanag. Maikat moten kin ka iti mapuna nga panagbutan. So dayta nga ayat ket paksyaten na iti butan ken panagdanag. So anyaman nga mapasamak, anyaman nga dumtang iti biyag kayo, gapo iti panamating nga iti Diyos ket ay ayatan na ka, babaet iti panangrikrik na nga ayatan na ka iti Diyos, ditamanten nga mapagbaligyan dagiti amin nga banag. At daking ka iti, umayking ka iti mapuna nga natal na nga panunod. Umayking ka iti kinasiri, umayking ka iti panakabalin, kinapiksa, nga kadagiti ka rin ni Apo Diyos kunana awan tu iti makasidagking ka nga amin nga klase nga taktika iti kampuso. Iti Diyos kakabsat, isuna ti making kontrol iti amin nga banag. Ket nga agtalinaed tayo nga mamati dyan alpasan nga naramidan ni Apo Diyos. Agtalinaed tayo nga mangrikrik na, ija ayat iti Diyos. Awan tu iti mabalin nga manglaped kadagiti plano iti biyag mo. Amin nga nagiimbag na kayat mo mapasamak iti biyag mo. Ket may patungpal ita, babaen iti panangrikrik na, iti ayat iti Diyos. Ket no nananay nga agtalinaed ka iti panamati, iti ayat iti Diyos, nga nananay nga imbukbukan iti Diyos kin ka iti ayat na, ditamaten nga agdakin ka iti namnama, anyaman iti sumulbaykin ka. Pwede paiso, haan nga may parben, manbilang iti umaykin ka iti agdama, kaputa da iti taptao, nga man kayat nga mangguyot kin ka, nga mangipababa, nga mangitarmet,
Kaya dakang ibadek nga ridis-ridis, kaya dang dadaalan tinagan mo, kaya dang ibarsakin ka tikwalya kaya mga suwen na abak ka. Ngem gapu taadaking ka iti panamati adaking ka iti namnama adaking ka iti panagdependar iti Dios nga ammom nga nagpasen nga inaramid ni Kristo iti laban ni Kristo iti nanglabanan ket iti panangabak mo iti laban ket isu iti makuna nga panamatim diyan ang pasen nga naramidan ni Kristo isut gapu na nga mabalinambat iti mangabak iti amin nga trahedya nga dumteng iti biag so laeng iti wagas no kasano tayo nga mangabak ket babaan iti panagtalinaod tayo apana panamati, diyan ang paso nga naramitan ni Kristo, panagtalinaod tayo, nga mangrikrik na, iti ayat ni Apo Diyos kada tayo. Hallelujah. Glory in the name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. So, tata, anya iti aramitan, no irugin ang panunutan iti ayat iti Diyos. Kasano iti na isang sangayan, kapanangaramid mo iti neta. So, iti aramitan, katrugyan nga rikunalan iti ayat iti Diyos. Ay ayat na iti Diyos, kat amok na ita. Agyaman na iti Diyos, iti ayat na kanya, tinidumdumang ayat na, at nagunputun na ita ang ayat na. So, umaykin ka iti trahedya, umaykin ka iti panagbutang, iti panagdana, anya tatta iti panagresponse mo. So, kasano ka tatta nga agresponse, kadag iti biglaan nga saan mo kayat, ada ti biglaan nga damag, saan mo nga kaya, kada nagiti sitwasyon nga saan mo may pagdun, at saan mo nga kaya, kumay iti panagdana. So, anya, kasano iti, mapuna nga panag-response mo. So, numay, bindisyonan na iti Diyos. Gabot at iparabon iti Diyos, kahit na ibukbukan, kahit iti panamati kat amo, nga bindisyonan na iti Diyos. Ay ayatan na iti Diyos, itagyaman na iti Diyos, iti ayat na, iti na idumdumang ayat na, iti ayat na kanya, iti ayat na kinka, kahit na idumdumang. Iti Diyos ket isu iti nagdesisyon na mangayat kada tayo. Iti ayat iti Diyos ket agnangayo. Iti Diyos ket adda kanya. Iti Diyos adda iti abay ko. So idaydayo po iti Diyos. Iti dakkel nga ayat na kada tayo. So mamati kayo kadi kakapsat. Puno uman namon kayo kadi nga idaydayo tayo iti Diyos. Gapu iti dakkel nga ayat na kada tayo. Amen. Amen. Ada ti talo uman namon. Uman namon kayo kadi kakapsat nga idaydayo tayo iti Diyos. Iti dakkel nga ayat na kada tayo. Amen. Praise God. Gapo tayo isulay tayo, iti armas tayo. Isulayan na tayo, iti wagas na mabalinan tayo, iti pag-agbaligi. Babaan iti panangidaydayaw tayo, iti Diyos, tinaktal na yat na kadalayo. Dito yung po na iti James, nga mabuyugan iti aramid, iti pamati tayo. Saan ka umanay nga kunang nga namati ka, at katang nakakalang tiniwat mo, masapol maikas mo iti panagdayaw mo tiniya po Diyos. Gapo tayo, isulay tayo, iti ebidensya, nga namati ka, iti nalpasan nga naramidan ni Apo Diyos. Sunidaydayaw mo iti Diyos. Di tamod tayo nga mariknam, iti makuna nga panligi iti biyag mo. Di tamod tayo nga addadag iti mapasamak iti biyag mo nga naisang sangayan. At dadag iti nakaskas daw nga mapasamak iti biyag mo. So kasano kung matata nga agpanligi iti panagbutan ken panagtanag. Gaputa po na ti Biblia, the perfect love of God, casting out all fear. Nga tinananay nga yan iti Diyos, ken ikatan na iti panagbutan ken panagtanag. So nananay nga mapuspos na, iti ayat iti Diyos, nananay mo, nagiti nagtatlag na mapadas ka, nananay mo na iti kabusol, kat na ipulasit. So dahil tayo iti nabilid, so dahil tayo kabibiligan na armas tayo, iti panangrikrik na tayo, iti ayat ni Apo Diyos kada tayo. Kat ni mariknam na ito yung ayat iti Diyos, hayang ayatan iti padang mga tao, ibagap kingga, kapsat kinggayam, no saan mo nga amur ito yung ayat iti Diyos, no saan mo nga amur, no kasano nga ayatan na kati Diyos, saan mo nga hayang ayatan iti padang mga tao. Amen. Ano kaya nga aramidin iti naimbag nga banag iti bukod bulangan nga kabagalan no saan mo nga amo. Diyan alpasan nga naramid iti Diyos kita. Sa awan kada tayo no di kat amin kini ako Diyos. Mabalin tayo nga taksyatan iti Diablo. No mamati tayo, diyan alpasan nga naramidan ni Kristo kada tayo. Kaputa ti Diyos kalpas nang napinaksya iti Diablo. Kaya aramidan tayo lang, kahit mamati tayo lang. At talinaan tayo lang iti pamali, diyan alpasan nga naramidan ni Kristo. So mabalin mo, nga ikatan iti panagbutan iti panagtanag, babaan iti panangrikrik na, iti ayat iti Diyos. Ano iti tao nga sigsagaba, mabutbutan, madandanagan, gapo iti sakit, kinadumadu mga pakapuriburan iti biyak. Hingga natata, iti unos iti panagbiagta, gapo ta saan da nga amu, dya armas, nga itad iti Diyos, apang sarangan, kadag iti, tika iti Diablo. Madandanagan da, hingga natata, iti unos ti panagbiagda kat mabutbutan da.
makumkumanda, maburburiburanda. Anya nga gaputa sa anda nga amo kay inted ti Dios. Nalpasan nga inted ti Dios nga armas nga isu iti panglaban kadagiti dumartarang nga gayang iti sairo. Iti gayang iti sairo makabsat. Sumrut iti panunot mo nga isu iti mangkontrol iti biyag mo. No awan king ka iti panakaammo nga iti Dios ket ay ayaton na ka. Ket iti kanito nga ammo nga iti Dios ket kas talaunay iti panagayat na king ka. Di tamat na nga ti kabusor ket haan nga makaasilip king ka. Ket ang parigat nga mangdadael ken ka. So ito yung kakabsat iti kapu. No apay nga adu dagiti agsagsagaba. Ingana tatta, ingana ti unos ti panagbiagda. Gaputa sanda nga mo dyan mas may iti Diyos. Nga pang sarangat kadagiti strategy iti Diyos. So anya tatta di armas nga iti Diyos kada tayo. Tayo di armas. Take note. Riknaon lang iti ayat iti Diyos. Ken lagi pa mo nga ayatin na iti Diyos. Makita yun iti panagayat iti Diyos. Na in love iti Diyos kada tayo. So at tuloy tayo iti pamati. Ket mamati tayo ken kuana. Amen. So kasano tayo goro tatanay kata niti panagbutan ki panagdana. Kunana, be strong in the Lord and in the power of His might. Kumigsa ka gapu iti apo ken iti bilag iti panakabalin. Saan ka nga kumigsa gapu iti kabaalam, ludi ket kumigsa ka gapu iti apo. So mabalinan tayo iti agbaligi gapu iti apo. Saan tayo nga mabalinan iti agbaligi iti bukod tayo lang nga kabaalam. So, maadaan tayo iti panakabalin. Babaan iti panangsursurot tayo kenkuan. Amen. So, saan mo nga kaya iti agbaligi, iti bukod mo kabalan, iti mabalin mo aramidan, no di kat mabalin ang iti agbaligi, gapo kenkuan. So, gapo iti panamatik, ginalpasan nga naramidan ni Kristo, iti parabol iti Diyos ken isu iti nangtad kanya, iti kinapigsa ken panakabalin, nga mabalin nga mga ramid, kadagiti aming nga pagayatan iti Diyos. So, nagtalad ka, iti bukod mo nga kabalan, kat saan ka agpanuray iti apo, saan nga umaiking ka iti baligi? Saan ka nga baligi? Saan ka nga sumalunat? Ket mapupo mo ba'y iti-isa? So, yung relasyon tayo iti Diyos. Ket isu da ito, iti mangtad ka na tayo, iti kinapigsa, ken panakabalin. So, masapag nga konektado tayo nga kanayon kini Apo Diyos. Gaputan mo saan tayo nga nakakonect iti Apo. Iti pagturungan iti biyag tayo, ket mabalin na tayo makontrolen iti Diablo. So masapol nga iti uri may isa lang nga segundo iti biyag mo, ket nakakonek iti Diyos. Saan nga mabalin ko nang every Sunday lang i-connect mo iti biyag mo kini Apo Diyos. Aan nga iti inem lang aldaw, kundi ket iti amin nga aldaw, iti amin nga oras, iti amin nga minuto, iti amin nga segundo. Ket nakafocus ka iti Diyos. Babaan iti panamating Diyan ang pasing nga naramidan ni Kristo ket kunam iti amin nga damo. Ket agpanuray ka ti Apo ket kunam saan ko nga kaya nga ramidan daytoy no saan nga sika iti mangidaldala kanya. Saan ko nga napagbaligyan daytoy no saan nga gapukin ka. Lord Jesus, kumabantiya gapukin ka. Mabalinak tagbaligi gapukin ka. Agyaman ta nadanunak dagiti anak ko nga nasalunat gapukin ka. Agyaman ta naadaan tan iti balay nga nagpintas gapukin ka. Agyaman ta nakagraduara gapukin ka. So amin ket mabuyugan iti makuna nga panagyaman. Ijenal pasen nga naramidan ni Kristo iti biyag mo. Ket ditamat den nga makagdang ka iti sumarunungan nga agdang iti makuna nga pagturungan iti inspirasyon mo. Di pagayatan iti Dios nga pangisaadan natin ka ket makadalan ka. So tinyaman mo pasama iti biyag mo ket saan nga isudet ta tinagpatinggaan na no di ket isuman iti baro nga panagrugin iti sumarunungan destinasyon mo nga iti Dios ken ka. So iti na espiritual nga panakibubag ket may papan iti panamatin ijenal pasen nga naramidan ni Kristo. Ket itamten nga ti kabusor ket saan nga makaasidag ken ka. Saan na nga mabalin nga iyakar iti alipuspos mo gapu ita addaking ka iti nananay nga ayat iti Dios. Di panamatin ijenal pasen nga naramidan ni Apo Jesus. Importante na iti kakapsat nga maimula iti panunod tayo nga nalpasen. Nalpasen nga naramid ni Kristo. Nalpasen nga nangabak ni Kristo. Ket jay panakikonek tayo iti Dios. Ket isuday ta iti kanayon nga mangted kada tayo iti bang-a. Mangted kada tayo iti rangko, mangted iti pigsa sa luna. Isuday ta ti mangted iti natal nga panunod. Nasayaat nga rin na ken naragsak nga panagbiag. Mabalin nga may ti trahedya tatta. Yang gaputa ang boom.
iti parabol iti Diyos, at dalat ta iti ragsak iti unag mo, nga among nga ti sumarunong daw, ket na itimbaw, nga may tinakalawas. Gaputa ti kariti Diyos, all things work together for good. No nakakonect ka nga kanayon iti Diyos. So biro ka mo muna, iti pagarian iti Diyos, ket amin, umaikin ka iti baligi. Umaikin ka, iti amin na kasapulam, gaputa ti parabol iti Diyos, ket nalpas na ngayon sabot, iti amin na kasapulam tayo, amay paayon iti biyak. Ket anyaman nga taktika iti Diablo, ket saan nga agbaligi iti biyak tayo. Saan mo po nang iti Diablo ket saan tulang umatake, iti maminsan lang iti makalawas. 24 hours iti kabuso, nga matatake iti biyak tayo. So 24 hours nga iti panunot tayo, ket mapagpabaron, karag iti sa iti Diyos. No, dati may isang versikulo, itiknot mo, ket kanayon mo nga ibaga, data, kanayon mo nga panunutan, tapno, no umay lumabas iti kabuso, ket makita na at dati karagana nga sa iti Diyos. Saan nga makaasideg? No iti balay mo, ket no iti panagdayaw kini Apo Diyos, isulay ta iti panakaalam, iti aglawlaw mo. Ket saan nga pulos nga makaasideg iti kabusor, nga mga ayam iti biyak mo. Sulay ta iti wagas kakabsat. No kasano tayo nga agbaligi iti na espirituan nga panakigubat, nga iti kalablaban tayo, ket iti mapuna nga espiritu ti kinadakas, ket iti wagas nga kanayon tayo nga mga bak, ket babaen iti panagtalinaed tayo, amang rekrit na, diya ayat iti Diyos kada tayo, nga iso iti parabol iti Diyos, nga nalpas na ngayon sabot, iti amin na kasapulan tayo, ket dita tayo, mabalinan iti agbaligi, gapo kinpana. Verse 11 ko na nito, put on the whole armor of God, that you may be able to stand against the wiles of the devil. So isuot mo iti amin, iti intiro, nga armas kinkalasag iti Diyos. Tapno mabali namin agbaligi, kadag iti taktika iti Diablo. So adda nagiti taktika iti Diablo, adda nagiti is against the wiles of the devil. So adda nagiti modus operandi iti Diablo. Adda nagiti wagas na no kasano na ka nga guyudan nga pababa nga italmet. Mabalin nga ramatan na iti padang nga tao, mabalin nga ramatan na iti kabalay mo, no kasano kang maupay, no kasano kang agsanudan mo, no kasano kang matras ka iti pamati. Gaputa nagita amin na duma-duma nga taktika iti Diablo, ket iti mabalinam lang na agtalinaed nga natibkan, ket babaan iti panangisuot mo, iti intiro nga armas, kinkalasag iti Diyos. Tapno mabalinam iti agtalinaed nga si titibkan. Amen. Praise God. So na iti kakabsat iti wagas, no kasano tayo nga agbalin nga natibkan, babaan iti kanayan tayo nga panangisuot, kadag iti amin nga armas nga inted iti Diyos. Inted iti Diyos kada tayo iti armas gapu ken Kristo. Gapu diyan alpasen nga naramidan ni Kristo. So mabalinan tayo tagbaligi gapu ken Kristo. Isu dayta ti armas gapu ken Kristo. Saan nga gapu kanya no diket gapu ken Kristo. Saan nga gapu ti naaramidan no diket gapu diyan aramidan ni Kristo. Saan nga gapu ti lain mo no diket diyan lain ni Kristo. Saan nga gapu iti kanagpuypuyat mo sa sakripisyo mo na bunod mo dayta nga para mo no diket gapu ken Kristo. Dayta iti wagas no kasano ka nga agbaligi iti panakigubat iti espiritual nga panakigubat gapu ken Kristo nakaabante ka. Gapu ken Kristo nawaya-wayaan ka. Gapu ken Kristo addakin kan iti kinapigsa ken panakabali. Gapu ken Kristo addakin kan tinakal nga panunot na saya at nga kinaragsak nga panagbiag. Gapu ken Kristo addakin kan iti amin nga kasapulan nga maipaay iti biag. So amin. Ket gapu ken Kristo so kasapulan ni Kristo iti biag. Kun naman dita kaabay mo kasapulan ni Kristo. Hallelujah. So dita iti wagas no kasano tayo nga mangaba iti na espirituan nga panakigubat. Gaputa adu nagiti strategy iti Diablo no kasano na tayo nga dadaon at kasano na tayo nga ibadda, no kasano na tayo nga i-release ngem ti Satanas ket naabakan. Gaputa sinubot na tayo ni Kristo. Babaan iti dara na nga nagayos iti cross. So tina espiritual nga panakigubat ket may papan iti panamatin iti nalpasen nga naramitan ni Kristo. Babaan iti dara na nga nagayos iti cross. So anya rigay na aramidan ni Kristo. So ni Kristo ket inpaaynan iti panakaagas. Ket mamati ka kumay ti dayta. Nagpasnan nga inpaay iti waya-waya. Ket mamati ka kumay ti dayta. Nagpasnan nga inpaay iti amin na kasapulan nga may paay ti biag. Ket agtalinaed ka kuma iti dayta. So awanan iti mabalin nga inayon mo diyan alpasen nga naramidan ni Kristo. Gaputan alpasen. Umanayan. Saan mo nga masapol iti agidaton manen iti bakaw uno kalding gaputa ti final nga sakripisyo
sakripisyo ko ni Apo Jesus. Saan mo nga masapon, iti apan manin agpailan sa iya cross. Tapno mapakawan iti basol mo. At na gini apan agpailan sa di cross, pati pala panunod da, kaya tapno mapakawan da. Ngayon, umanayin. Diyan alpasan nga naramidan ni Kristo at awanan iti mabalin na inayon mo dyan. Saan mo manin nga masapon, iti apan agpaisaplit. Kas kini Kristo ko na saplit, kung na nakadagiti saplit ko ba't naagasan kayo. So saan man nga kasapulan, iti apan agpasaplit, tapno maagasan ka, wala mapakawan ti basol mo, no di ka Diyan panamatin, iti alpasan nga naramidan ni Kristo, kat isuday ka iwagas nga mga baka. Nagdaking kan, iti amin nga kasapulang nga may paay ti biyag, gapu iti panamatin, iti alpasan nga naramidan ni Kristo. So tina-espiritual nga ba nagigubak? Siputan niyo kakapsa, takno na anay agawid kayo, nga napno iti kinabilag, kinasiri, gapu talaga iti sa uni ni Apo Diyos kakapsat ka na tayo. Kaya isunay ito, iti mangisurok kahit amin nga ramidan iti biyag, no saan ka nga matihado ka, nagiti amin nga plano ka, nagiti wayat mo nga desisyon iti biyag mo, kahit saan ka ito nga agbabaw, iti sumarsanunong ang daw, at danto tinapintas ka pagbanagan iti biyag mo, kahit dito ikaw nga agbalin nga tao mo na nakman, kinananay nga mapapayo kini Apo Diyos. Amen. Nagyaman na nakasipot kayo ang kanayon. Nagyaman na alerto, nagiti panunod yun. Gaputa isunay ko, iti makuna mawagas no kasamuti ko mga baka, nagiti taktika ti Diablo. So, iti spiritual na ba nagigubak? Kaya iti Diablo, asaan ka ang mamati, iti neta. Saan ka ang mamati, iti nalpasin na naramidan ni Kristo. So, anya di mapasana, no saan ka ang mamati? Umaykin ka, kat agbanag na agtalag ka, itibubod mo ang kabalan, kahit mabalin mo na aramidan. So, tina-espiritual na ba nagigubak? Kahit kuhan nga, dinalpasan na naramidan ni Kristo, babaan ni tidara na, kahit numamati kay tineta, agtalag kay tineta, agdependar kay tineta, manginanama kay tineta, agpanilaad kay tineta, ditawatan at iparabori ti Diyos. Kahit maiparangarang itibiyag mo. So, dahi tayo tiwagas, no kaya't mo nga itiparabor ti Diyos, kahit maiparangarang itibiyag mo, ag manifest itibiyag mo, ag trabaho itibiyag mo, may bukbuking ka, ti Diyos ag trabaho king ka, ti Diyos ag taan nitawanig mo, kahit itiwagas, no kasano nga mamati ka, iti amin, nga nalpasan nga naramidan ni Kristo, iti panagpalinulad mo, panagdipendar mo, panagpalag mo, pananginanamang, ken iti amin nga panamati medyo nalpasan nga naramidan ni Kristo, ket ditamod nga ti parabon ti Dios ket may parangarang itibyak mo. So tiwagas, do kasanungan ti kabusol ket nangabat, ket no maalilaw na ka, nagsubli, iti panamati, iti paglintudan, iti daan nga tulag, nga nakabasar, iti kabaulam ket mabalinam nga aramidan nga umuna, asaan nga nakabasar, iti nalpasan nga naramidan ni Kristo nga umuna. Kahit nung mamati ka, ginalpasan ng naramidan ni Kristo mo na, di tamagtan ang mga abang ka. Naalayo ka kapsat. Naalayo ka di ka kapsat, hindi kayat nga sa uwan, hindi parhabol. So nang alam mo iti kayat nga sa uwan, hindi parhabol, iti dara ni Kristo, iti parhabol iti Diyos, sigurado nga mga abang ka, numaamwa nga nananay, iti sakto kinumiso, at ipapanan, ginalpasan ng naramidan ni Kristo, iti biyag tayo, sigurado nga mga abang ka. Kuna na John chapter 19 verse 30, dinakalansa ni Apo Jesus sa cross, ginuyog da iti bakarang na, ket nagayos iti dara iti mga bakarang na, sa dapay lang pinainuman ni ti soba, ket iti kalpasan na ininom nati soba, kinunana, adati may isang, adati sa uni Apo Jesus, sakbay nga, mauyos iti biyag na, ako na, iti John chapter 19 verse 30, it is finished. Nalapasan. So, nalampasan na nangabak ni Apo Jesus. Iti paggarup iti kabusol, iti kita yung nangagay ayos iti dara ni Kristo, iti paggarup nabat nangabak dan, ngam ti sanda nga naawatan nga isugay ang diayan, iti panakaabak dan. So, una ni Apo Jesus, it is finished. Nangabakan. Kat numamati ka iti dayta, di kamagten ang nangabak ka. Gaputan nangabakan ni Kristo, kat iti panagtalinood, iti panamati dyan na pasing na naramidan ni Kristo, di tamagten ang mangabak tayo. So, kanayon tayo nga mangabak, iti gubak. Iti panagpilaban, agad iti taktika ti Diablo, babaen iti panagtalinood tayo, iti pamati, yan nalpasan na naramidan ni Kristo. So nalpasan, saan mo manin nga ipaaramid? No, pagkagumatang ti simento di hardware, transaction lang, kahit maalam mo, diyan ako ng simento. Saan mo manin nga ako nang agpaaramid at man ti simento? Transaction lang ti kurang nan, kahit alam mo di simento. So kasama, nalpasan,
iti dara ni Kristo nga nagayos ti cross, nalpasan na pa iti panakaisalakan, nalpasan na pa iti waya-waya, nalpasan na pa iti amin nakasapulang mga may pa iti biyag tapno bibiyag ka mga pagpadayon king Apo Diyos. So nalpasan amin, transaction lang nan, ket iso di pa namatin, di nalpasan nga naramidan ni Kristo. Nga unang agyaman ang Apo Diyos, di nalpasan nga naramidan iti biyag ko. Agyaman ang iti dara nga nagayos iti cross. So di tamot ten, nga nagunod mo, iti mapuna nga parabor iti Diyos. Amen. Inbukbukan iti Diyos iti parabor na, iti wagas nga magugod mo nita, ket babaen, iti pamati. Ngayon kada kayo, iti pamati, ket pagkapulaan, kada iti sa ni Apo Diyos. So saan nga umanay ako naman namati ka? Ket saan ka nga umay makigimo? Kasapulan, kas kunan na di Hebrew chapter 10 verse 25, nga saan mo mabaybayan, iti panagigimo mo. Gapu, tatika busor, ket kumadado, dagiti taktika na. Inaldaw-aldaw, ngumarngar, aglaro ta santo yung nga amo, iti pa nakauyos ti biyag tayo. Nga ti biyag tayo, kas laso, kita mo itong damdama, awanan. So kasapulan tayo, nga agsukima, nga angkanayon ka rin iti sa uni Apo Diyos, kas kunanan di Romans chapter 10 verse 17. So then faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Dahil iti wagas, nga iti pamati tayo, ket mapataod, babaan iti panagdundungag, kada iti saso ni Apo Diyos, ket lumadaan tayo, iti nananay nga pamati, dinarpasin na naramidan ni Kristo. Anyaman nga modus operandi ti Diablo, ket saan nga agbaligi. Uray anya ti kasta ti kabusor nga agkarada, no kasano na ka nga maitalnan, ngem saan na ka nga kaya nga maasidegan, kaputa atayo pailaan, ket masinsinit, ket norikrik nami ti ayat iti Diyos, iti kabusor, ket may pulasit, ket kastasabi. Sumabalin mo nga aksyatan iti kabusor, babaan iti panangrikrik nam, nga kanganayon, iti ayat ni Apo Diyos. Verse 12. For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. So, tikabusor tayo. Ibagbagay, tibibyabat saan nalasad kenda. Not against flesh and blood. Nudigat, kadag iti spirito iti kinadakas. Nga mabalin, nga magdadalal kada tayo. So mabalinan tayo iti agbaligi, babaan iti panang sursurot tayo, kadag iti pagayatan ni Apo Diyos. Iti kabusor gamin kakabsat dito ket na tayo nga alilawan, ket pilitan asaan amamati, ijanalpasan na naramidan ni Kristo. Babaan iti dara na anagayos iti cross. Dayta kakabsat iti wagas, iti kabusor. Nukasano na tayo nga pilitan asaan ang mamati. So aramidan na iti amin nga kabagalan na, tapno maala na iti panunod tayo. So target ti kabuso nito ket iti kararwa tayo, iti panunod tayo, nga maala na, pilitan na ka, nga saan nga agtalinaed, iti nalpasan nga naramidan ni Kristo. So tilaan wagas nga mabalinam iti agtalinaed nga natibker, iti nalpasan nga naramidan ni Kristo ket babaan iti panamatin. Iti panangrikrik nami, iti ayat iti Diyos, kagyaman na Apo Diyos na kaya na. Agyaman na iti Diyos tadaan niya. Agyaman na iti Diyos tadaan niya amay. Agyaman na iti Diyos na iso na tinagdesisyon nga nagayag kanya. Agyaman na iti Diyos na ayat na agnanayon. Agyaman na iti pinaydayo ko iti Diyos na agnanayon. Iti dakal na ayat na kanya. Amen. Kanayon ko manita nga ay ayam iti mapon na nga ngiwat mo, iti puso mo, iti masok. Kanayon nga panagyaman na dyanalpasin nga naramidan ni Kristo. Iti biyag tayo. Diya kanayon mo nga pananglaglagit. Diya inaramid ng iti biyag tayo. Saan ko mga mapukaw na ito, iti may isang nga Kristiyano. Kaputay kita nito, nga makita ti kabusor, nga awan ita panunod mo, kita magtan, nga adda iti gundaway ti kabusor, nga mangrabsot kin ka, asaan amamati, iti nalpasan ang naramidan ni Kristo. So saan tayo may palubos? Karabsutan natin ti kabusor, asaan amamati, iti nalpasan na naramidan ni Kristo. Kita ang tayo kakabsat ito kasano na iti aramida ni Diablo dito. Iti 2 Corinthians chapter 4 verse 4. In whom the God of this world, so Satan blinded the minds of them which believe not, lest the light of the glorious gospel of Christ, who is the image of God, should shine unto them. Siputan nyo. So ni Satanas, binulsik na dagiti panunod, dagiti saan ang mamati. Sino ti kaya nga bulsekan ni Satanas? Sino ti kaya ni Satanas nga ialis talipuspus na? Kunana, nga dagiti saan
anamati. So ti umuna nga aramidan iti kabusor, ket iya dayon na ka iti panamati diyan alpasan nga naramidan ni Kristo. Iya dayon na ka iti saan nga panakaawat iti umisok kin eksakto kay papanan diyan alpasan nga naramidan ni Kristo. So iti kanito nga na iya dayon na ka ti kabusor, automatic nalakanamten nga yakar iti panunod mo. Nalakanamten nga yalis iti panunod mo. Gaputa diay naramid ni Kristo ket isula ang neta iti nang paksya. Kadag iti amin nga taktika iti diablo. So numamati ka tineta, hanayon ka nga mga bakti ko ba? Kaya naramidan ni Kristo, kat kumanayan. Kat wadagin ka ni Kristo, kumpletong tibiyag mo. Awanan iti sa kulang. Kapag tinaramid ni Kristo tibiyag mo, kat adalita aminan. Amin nga sa kulang mo itibiyag. Anyaman naging karapa ako tibiyag mo, anyaman naging kahit mo mapasama tibiyag mo, amin nga naging imbag kahit mo mapasama kiti pamilya. Diyan ang pasing nga naramidan ni Kristo, iti panamati ni Diyan, adalitan. Isungan tunggal addakin ka, iti amin nga gundawan. Kat biro ang nakasano ka magyaman kini Apo Diyos iti amin nga banag. Iti amin nga banag nga mapasamak tibiyag mo kat biro ang nakasano ka magyaman kini Apo Diyos. Kaputa at talita aminan, dyan alpasan nga naramidan ni Kristo. Kat iti wagas dito iti kapusor nga kunan nga ni Satanas, kat bulsikan na iti panunot dagiti saan ang mamati. Naglakan na ka nga bulsikan. Kat agyaman na ta amin tayo, kat kumanamon tayo, dyan alpasan nga naramidan ni Kristo. Amen? Praise God. Hanyong maturugan, kaputa jay, nalpasing na naramidan ni Kristo, lumawatan tayo dito ket nan-anay, nga mga tayo, iti ko ba? Dita nga, kaya na tayo nga, abakan iti kabusor, nutulugan na iti kaputa iti kabusor, ket amin na kita, panagturog, ket iso taktika iti kabusor. No, turugan iti sa uti Diyos, kunana, ket saan mo maawatan na iti sa uti Diyos. Di tawag tayo nga ti kabusor, ket gumundaw ay kita. So saan mo ngay palubos ko naman si kakabagisan nga si katimasuro. Iti Diyos, ti masurot, iti biyago. Ket tata, saan na nga kaya nga bulagan iti kabusor, gaputan na mati apre dyan alpasen nga naramidan ni Kristo. So ni Satanas, ket bulsigan na, dagiti saan ka mamati. Tapno, anya ti gapo, no apay nga bulbulsigan ni Satanas, dagiti tattao. Tapno saan nga aglawag kadakwadak iti Ebanghelyo. Lest the glorious gospel of Christ should shine unto them. So, iso na hindi kakabsat. Saan mo nga maawatan iti umisukin eksakto nga kay papanan iti parabol iti Diyos, no saan mo nga amo dyan alpasan nga naramidan ni Kristo iti biyak mo. So, nananay nga maawatan iti kay papanan nga alpasan nga naramidan ni Kristo iti biyak mo, mabaan iti panamati iti alpasan nga naramidan na iti biyak mo. Dayta iti kayat iti kabusot nga kayat nang ilimeng iti lawag iti Ebanghelyo. Ano iti Ebanghelyo? Isu iti mapunang na imbag adamag. So anya iti imbag adamag? Kunanda nga iti Biblia. Nga iti Biblia ket adamag iti datos nga damag iti Biblia. Saan nga amin nga nakasurat iti Biblia ket puro na imbag nga damag. Adamag iti datos nga damag. Hindi nagbukal ni Judas ket datos nga damag. Ano nagiti makuna nga datos nga damag nga nakasurat iti Biblia? Nga adati eksakto matuktukuyan ni Satanas dito nga kayat na nga bulsugan dagiti tattao. Tapno saan nga agranyag kadakpada iti lawag iti Ebanghelyo? Saan nga agranyag kadakpada iti lawag iti naimbag nga damag? Ibaga kada kayo iti naimbag nga damag ket tuktukuyan na diyan alpasen nga naramidan ni Kristo. Iti parabol ti Diyos ket isulay ta iti nag-imbag nga damag kada kayo kaputa ti dara ni Kristo ti parabol iti Diyos ket isulay ta iti gapungan tayo amin ito. Amen. Praise God. Sinibiyag ka ken sinibyaga gapu iti parabol iti Diyos. Gapu iti ayat iti Diyos. So nga anayon mo nga riknaan iti ayat iti Diyos tapno kanayon ka nga mangabak iti gubak. Ket saan nga baligi dagiti strategy ti kabusor na kunana kayat iti kabusor nga saan nga aglawag tingka iti dayag ni Kristo isu aladawan iti Dios. Saan nga kayat iti kabusor nga aglawag tingka iti Ebanghelyo iti naimbag nga damag. So nga kayat nga kulaapan iti panunot mo isu manudengdeng gam iti sauni Apo Dios di tamad nga iti kabusor nga enjoy ang magdanan iti kiram-kiram tapno saan mo nga maawatan iti parabol iti Dios. So masabol kakabsat nga awatan tayo
nga nananay iti parabong iti Dios tapno saan na tayo nga mabalin nga lilawon iti kabusor. Iti panamatib din alpasan nga naramidan ni Kristo saan na nga mabalin nga yakar iti kabusor iti alipuspos mo. Kaputa ti panamatib din alpasan nga naramidan ni Kristo ditamot ten nga aglawag tingka iti banghelyo. Ditamot ten nga nananay nga maawatang iti umisu iti eksakto nga kaipapanan iti mapuna nga parabol ni Apo Dios. Praise God. So kasta launay iti panangpilit ni Satanas kada tayo asaan amamati diyan alpasen nga naramidan ni Kristo kin saan nga talinood diyan alpasen nga naramidan ni Kristo babaan iti dara nga nangapon kada tayo manipot iti lutot iti baso ket kas panang respeto tayo iti Dios ag talinood tayo iti pamati diyan alpasen nga naramidan ni Kristo ket insalakan na so ag talinood tayo nga magna kas iti mapuna nga pagayatan iti Dios. So saan tayo may palubos? Iti uray maminsan lang nga daras. Karabsutan na tayo. Uno alilawan na tayo iti Diablo. Asaan ang mamati? Iti nalpasan nga naramidan ni Kristo. Tatila ang kaya nabulsutan ni Satanas kat dagiti saan pay nga namati. Dagiti saan pay nga nakaawat kadagiti sa uni Apo Dios. So mati paramong ti Dios. Kaya iti Dios nga umadugo nga dagiti mga kasaba nga mangibagaw iti nagtimbag nga dam. Apan yung iwarakawa iti naimbag nga dam. Iso dito iti hilin niya Apo Isus kadagiti apostol na nga mapan kayo iti tirong nga suli iti daga ket ibagayo iti nagtimbag nga dam. Iti parabol iti Dios. Daytoy kakabsat. Daytoy iti maikasaba. Daytoy nga dengdenggen niya tattanga kasaba. Daytoy nga message nga gapo iti Dios. Isu daytoy iti gapo, isu daytoy iti number 1 nga bilin iti Dios. Gaputan iti kanito nga makawatam iti kay papanan diyan alpasan nga naramidan ni Kristo. Ammo meten no anya iti aramidan iti biag mo. Maawatam meten no apay nga bibiyag ka iti daytoy nga rabaw iti daga. Ket saan na apay nga mabalinan nga garawan iti kabusor. Mabalin nga natumba ka. Ngayon gaput ammo iti parabol iti Dios. Bumangon ka mo. Mabalin nga napukaw iti amin tingka. Ngayon, among may di Diyos, ikinagapuan ti amin kabana. Ket iti Diyos, isubli na pa iti doble-doble. Kas kung nati Biblia, nung mapukawan ka doble, isubli ti Diyos, iti doble-doble. So, ang doble pa iti sukat na. Lakit diag talinood ka ti pamati. Iti parabol iti Diyos, nga nalpasan, nga nangabak. Ket kanayon ka nga mangabak, nukak talinood ka ti pamati. So, nga di napuuran niyo pwesto. Normal, no? May kanya kiti panagladini. Kita napukawan nagiti nagpanlugak iti adumagundaway. Kaya kastala mo na nga kung mapigilan iti panagarupos iti luwak nga marigit ko nga kanayon iti parabol iti Dios nga muna iti Biblia nga numapukawan ka doble ag sublinot ng ingkang doble-doble lakit diag talinod ket pamati iti parabol iti Dios kaputa ti dara ni Kristo nga nagayo si Dios ket adda dita amin iti amin nga kasapulang iti Biblia. Lagi bang nga awan inyo may mo di lubong. Lamo-lamo pa ngayon may dito. Ket nagapo amin din ni Apo Diyos. Ket ni Apo Diyos lang iti mangtagking ka. Itaglap na po sana nga bendisyon. So agyaman ang kauray no napuuran. Iti amin nga da kanya dito nga kanito. Ngayon saan nga napuuran iti panagkalat ko iti panamatik iti nagpasag nga naramidan ni Kristo. Amen. Kung agyaman nga taktika iti kabusor iti pamati tayo ket saan nga madadaan. No agtalinood tayo iti pamati iti nagpasag nga naramidan ni Kristo. So no ti pagarop ti kabusor ket natumba ngem gapot at daking ti pamati. Ije nga bumangon ka manen. Gapot ti Dios ti kanayon nga tumultulo. Pati nag-imbag na ima iti Dios ket isu iti gapo no apay nga mabalinan tayo iti kanayon nga agbaligi. Isu nga na magyaman ang Apo Dios ti nag-imbag na imam nga tumultulo man niya mangidaldalan kanya mangisusuro iti aming nga ramidan iti biag. Ket agyaman ang Apo Dios addan tu iti napintas nga pagpanagan iti masakbayan iti biag. So saan mo ngay ayon iti bagin no dati mapasamak kin na karma no dati imay nga sakit ay so gamin kita ti maganam dagiti dati haan iti ayat iti Dios ket dakdaktel iti anyaman nga nagkurangan. Anyaman iti nagkurangan iti biag mo adda iti issue ti tunggal may sakada tayo. Ngem iti Dios kakabsat nalpas na tayo nga pinakawan iti dara na. So pinakawan na tayo ni Apo Dios kay mo na so mabalin tayo mo ten nga pakawanan dagiti kakabsat. Inayat na tayo ti Dios kay mo na mabalin tayo mo ten nga ayat ti kakabsat ket dayta nga ayat iti Dios nga adda kada tayo nga rikrik tayo ket isu dayta ti mangtikat iti panagdanan, mangtikat iti butan, mangtikat kadagiti negatibo nga panunod ket ditoy nga makaabante tayo nga agturong ijay mangisaadan iti Dios kada tayo nga pagbalinan tayo. Amen. Praise God. So hanti may palubos ka sa iti uray maminsan lang nga daras nga napsutan natin iti kabusor
nga saan nga mamati diyan alpasan nga naramidan ni Kristo. Amen. Praise God. Nagtalinaw tayo tineta. Uray lang may isang minuto hanggang may palubos. Narapsutan na tayo ni Satanas nga maalilaw tayo. Kung pilitin na tayo nga saan nga mamati diyan alpasan nga naramidan natin. Diyan alpasan nga naramidan kompletong tibiyag mo at daking kaaminan. So kanayon ka nga mga bang itigubat. Pati kaya lang iti kabusor nga dadatulan. Kahit nagiti lang saan nga namati. So importante iti kanayon nga pa nagdengag ka nagiti sa kunya ako Diyos at nung ipamati tayo. Kahit mapabilag nga mapabilag. Kahit teta basta ako na mabuyugan iti kanayon nga panagyaman. Kadagiti amin nga naramidan iti Kristo tibiyag tayo. Kahit iti pamati tayo, itamad nga kuna na mapabilag. Kasi kuna na di Philemon chapter 1 verse 6. Makantayo kuna na di James chapter 4 verse 6. Kuna na dito ay, but he giveth more grace, for he said, God resisted the proud, but giveth grace unto the humble. So, iti Diyos ket mangted, iti nawadwad nga parabol. So, kapuna nga kuna na, at iti Diyos bumusol kadagiti natansit, nga mangted parabol kadagiti napakumbaba. So, nakayat mo nga magumpot, iti nawadwad nga parabol, at kalinaod ka nga si papakumbaba. So, kasaluti panagpakumbaba ka kapsa. Iti panagpakumbaba, sakto nga tukto ko yun, iti napakumbaba nga tao, kat iti ko nang awan kanya, kung nudigat amin din ka. Amen. Kaya panang bigbig mo nga, awan king ka, awan ti mabalinan nga ramidan, nudigat amin iti ako. Dahil tatik sakto, nakayat nga sa awan, ti panagpakumbaba. Kat ditamatan nga maamam no kasano, dagiti panagpakumbaba, kadagiti sumarunupay nga banag, gaputan na, pas ka nga nagpakumbabay di ako, nga awan king ka, nudigat amin king wana. So gapukin ko na, makaabante ka. Gapukin ko na, mawayawayaan ka. Gapukin ko na, agbaligi ka. Gapukin ko na, at dating ka, di amin na kasapulang binigyan. So amin, kahit gapukin ko na. So awan king ka, nudigat amin king wana. Kahit daita, iso ti panagpakumbaba, nga nagtalinaad ka nga si papakumbaba, iti parabol ti Diyos, kahit nawadwadwad, nga may bukbuk-buking ka. Kahit dita nga makita, iti naananay nga dattatlag, nga makasamak iti biyak mo, kahit iti kabusor, agpariga, nga mangdadaton king ka. So ti kabusor, kanayon ka tumay timing, iti tao, takayat nga dadaulan iti tao. Ngayon ka po, tadakin ka ti panagpakumbaba, nga panang-akseptar mo, nga amin kini ako Diyos, nga awan king ka, kahit dita nga kanayon ka, nga mangabak iti gubat. Verse 7 ko na. Submit yourselves therefore to God, resist the devil, and he will flee from you. So kasano ay iti kabusor, kahit may panawan na kaon no tumaray, babaen iti panag-submit mo iti Diyos. So, ag-submit kay iti Diyos, paiturayan kay iti Diyos. Kat labanam iti diablo, kat iti diablo agtalaw. So, dahil iti wagas kakabsat, no kasano nga labanam iti diablo, no kasano nga labanam dagiti taktika iti diablo, babaen iti panag-submit mo iti ako, iti panuray mo kini ako Diyos. Di ko nang nga ako Diyos, ang kunga kaya na ito naawan ka. So, sika ako iti mangidalan kanya, kat sumurot ako noon niya iti makuna nga pagayatam. So, di panagpanuray mo iti ako. Kahit iso na ito, iti mabalin mo maten nga labanan, dahil iti taktika iti kabusor. Kuna na, nga iti kabusor, kahit agtalaw. Agtalaw bayat nga sa uwen, kahit tumaray nga daan butay. May pulwak nga siti tigarga. Submit, uno pa iturayan. Kahit nga sa uwen, kahit panagkumpray mo, panagbaw mo, kahit nga sa uwan, diya panagtulog mo, kahit nga sa uwan, diya umanamong ka, kadagiti amin nga kaya iti Diyos, nga mapasama kay tibiyag mo. Kahit ditamot kan, nga mabalinam, nga labanan, iti mapuna nga diablo. So isunay tayo iti wagas kakabsat, nga mabalinan tayo, nga labanan iti diablo. So ito tayo tibiyag tayo, kahit kuana, kahit sumuko tayo, iti panakabalin kin kinaturay iti Diyos. Kaya taplag baligi tayo, aginan natin yung kinkuana, kaya agtalag tayo, ijadakkel na ayat iti Diyos. Dahil takakabsat, iti araminan tayo kanayon iti biyag tayo, diya panagtalag tayo, ijayat iti Diyos. Panag-submit tayo iti biyag tayo, panagpanuray tayo iti ako, itag tayo iti biyag tayo. So unang ako itag ko iti biyag mo, itag ko iti puso, itag ko iti kararwa, pinagibag ang imang, kat iso ti mangidalang kanya, iti unos, iti managbiag ko. So dahil tamawagas, kat di tangay iti Diyos ti mating kontrol tika. So agpabalog tayo iti Diyos, babaan iti panagpanuray tayo kenkwana. So na lang iti mangidalan kada tayo. Kaya panagpanuray tayo kenkwana, kat di tayo nga labanan iti mapunang kabuso. So ti panagilaban iti diablo, kat saan nga kayat na sa uwan nga agkakal na tayo, at
Adda nagiti rebeng tayo nga aramidon. Saan nga kahit sa wen nga makilaban ka ti Diablo ket basta namati ka lang sa kitang nakalatan. Adda man dagiti makuna nga rebeng tayo nga aramidon. Babaen kakabsat iti panang salimot-mot tayo kadagiti sa uti Dios. Panang basa kadagiti sa uti Dios nga nakasurat iti nga libro iti pagbasahan iti Diablo. So dito yung kakabsat dagiti rebeng tayo nga aramidon. Ket dito yung nga marik na iti kinasilig iti Diyos nga isu iti mangitag ay kada tayo ken solusyon iti aming nga problema. So aming nga problema iti biyag mo. Di pa nagpanray mo kini ako, di pa nagsubmit mo iti ako, di aramidon mo. So marunong ka kapsat di aramidon mo. Di pa namatin dyan ang paso ng aramidon ni Kristo, mabalin mo ang aramidon. Dagiti aming nga pagayatan iti Diyos iti biyag mo. Sa nga di aramidon mo muna. No di ka jet inaramid ni Kristo mo muna, iti panamatin jet inaramid ni Kristo mo muna, mabalin mo mutan nga aramidan, dagiti amin nga pagayatan ni Apo Diyos, kaya iti Diyos, iti solusyon, iti amin nga problema tayo. Amen. Basahin tayo kayo na niya 1 Peter chapter 5, verse 7 to 8. Kunan na dito, casting all your care upon Him, for He will care it for you. Itod mo iti Diyos, iti amin nga pagdanagam, iti amin nga pakapumikumam, iti amin nga pakaburiburam, iti amin nga dadagsan mo, iti amin nga daking ka, kat itad mo iti Diyos, pati Diyos, kat aywanan na ka. Tanda mo nga tayo awitan, itad mo iti Diyos. Saan mo nga awitan? Masapon nga itad mo iti Diyos. Babaen iti pa nagpanuray mo kimbana, babaen iti pa nagsubmit mo kimbana. Gaputasan mo nga kaya nga sulbaron iti problema iti bukod mo nga panunod. Uri sino nga tao na pagpatulungan mo, doon ka agpanuray iti Diyos. Saan nga masolbar ti problema? At dalat na ti mapuna nga dadagsen rin ka. Mabalin na nagpatulong ka din ang ato nga tao. Sumako na ti Diyos, saan ka agkalag ti tao, di ka agkalag ka lang iti Diyos. Tapi Diyos isuna iti mangidalan, dahi nga tao nga tumulong kin ka. So dahi nga tao tinulungan na ka, gapu iti panangidaldalan iti Diyos. Isuma iti first step na iti makuna nga iti Diyos. Saan lang nga iti makuna nga iti dahi nga tao iti pagtartam, no di iti makuna nga iti Diyos. So numay iti sakit, hantay mo ko na nga madidag iti agas, nga saan nga nagita iti mga agas, no di iti Diyos, aramatin na nagita nga agas, tap mga agasan tayo. So iti Diyos, kakabsat iti bottom line, isuna iti mangisabsaban iti amin nga kasapulan. Kas pangarigan, wadat yung awitan nagdagsan, marigligatan ka nga gawin. Mabalin nga nakita kasi ka, kaya sinabdingan ka. May kan brother ta aglugan ka, kaya dayo pa iti pagdalya sa atam, kaya nagdagsan tayo mo dito awit mo. Kaya kinayat mo iti sinmakay, iti nga lugan, nga nagsabi nga kingkawat. Hindi pa kasangkot ka di balayo, hindi sangkot ko si kang. Indisyo mo iti makunang awit mo. Amo nga ma-explain no kasaluti, kagsen na no kasaluti, bandog mo, permit bandog mo. Saan ka nga nakain na uri na naglugan ka lang garudan. Kaslangan na, bandog kang karkarkarong. Gamin, hindi lugan ko si kang. Awit mo ka nagdagsan, saan mo indisyo? Inaawit mo lang ta, laglag to pinugan, inaawit mo lang ta. Ano ay nahan mo nga indisyo? Kat wala di ako, umay na kanyak, katigad mo kanyak, iti amin na nadagsan mo. Sulitan mo iti amin na nadagsan mo, itamot din nga mabali lang itagin na natin pa na. Agpanuray, iti Diyos, iti tigsa, iti pa nakabali na. So di ay makamakain na naka. Amen? So, kumay tayo dito, aginadat tayo di sa unya po Diyos, maragragsakan iti Diyos, ikararami tayo sigurado rito, kabuta ko na na 4, 3, gather together in my name, there I in the midst of them, at dani ako Isus ka, at dani iti Diyos iti pusong, at dani iti Diyos kin ka, iti Diyos tinagdesisyon nga mga ayat kin ka, iti ayat iti Diyos ket agnanayon, sutat na karamidan tayo, iti dayaw iti Diyos, iti dakkel na ayat na kada tayo. Amen. Praise God. Santi mga uma, nga mangini dayaw kin ako Diyos, kaputay di langit, iti raramidan tayo iti namati, ket pasig gagay dayaw kin ako Diyos. Training ground na ito. So maguyugan tayo, iti amin nga nanod tayo nga sa uti ako, iti panagyaman, iti nalpasin na naramidan ni Kristo. So panayon tayo magyaman, iti amin. Ada ka pa lang dito ko ng agyaman na masangkot ak iti pagtanggap na nasaya. Agyaman na at agawid na napno iti bangar, iti agsak. Agyaman na iti solusyon ti problema ket adalitan. Agyaman na iti panakaagas ket adalitan. Agyaman na iso buyugan tayo iti kanayon ket panagyaman. Nga kanayon iti nalpasen nga naramidan ni Kristo iti biyag tayo. So itad tayo kini Apo Dios. Itad tayo iti amin na dadagsan tayo kini Apo Dios. Kat itad mo iti dadagsan mo kini Apo Dios. Di tamatan, una na, be sober, be vigilant, because your adversary the devil, as a roaring lion, walking about, seeking whom he may devour. So kapot itad mo, iti dadagsan mo kini Apo Dios, iti kabusor, nga ngumarngar, mabalin mo matang tatangtiag, agsalupan, mabalin mo matang
adaligtak nga mangsarangot iti mapuna nga kabusor kaputa ti kabusor ket kasla layon nga murnnger nga agbirbiro iti mabalin nga dadapelan. So umay ti kabusor kayat nga sumreng iti panunot mo kayat naka nga dadapelan ngem kaputa inted mo iti apo iti amin nga dadagsen mo kayat di tamat yan nga mabalin nga sarangkay iti kabusor. So anadat tayo pagbaga ti Biblia nga dati kabusor. So adat ti alya ngem ti alya kayat haan nga baligi ka tayo. So may kat iti butang nga dati alya magbutang ka may kat na butang babae ti parang nga may kaya iti Dios ngam imbitaran iti alya talaga nga umayda. So dagiti agdawdawak da so dagay ada dagay mang imbitar ka talaga nga umay ibad spirit imbis nga mangawak tayo ti gubat sa anen kaputa imbitaran tayo. So mataramidan tayo hanayon tayo nga focus iti panamati ken alpasin nga naramidan ni Kristo ket mabalinan tayo nga mapagbaligyan dagiti dumartarang nga gayam iti sa iro. Amen. Tunawatan niyo muna yung amen. Amen. Tuwag tayo man karon ti gundaway